Nyob zoo los, nyob zoo, hnub no kuv los nrog nej tham pem me ntsis ntxiv qhov kuv pheej hais txog cov uas ib txhia poj niam uas tuaj dag noj dag haus muag khoom nyob rau Facebook no los. Ces kuv hais no kuv hais rau cov qub xwb no, kuv hais rau cov uas poj niam uas dag noj dag haus qub xwb no. Hnub no kuv tau ib qho xov xwm zoo no, kuv tau ib qho xov xwm zoo hais txog cov poj niam dag noj dag haus, tej niag tshuaj ub tshuaj no, tej niag tshuaj ntxhw, kab paus muaj nyiaj, saw muaj nyiaj, tej ub tej no muaj nyiaj, tshuaj pleev kom li ub li no, txhua yam dag noj dag haus li no no, txhua yam no thiab hais rau cov uas poj niam dag no nkaus xwb os. Hnub no kuv tuaj ceeb toom rau nej tias kuv tau ib qho xov xwm zoo. Muaj coob coob tus hu tuaj nrog kuv tham no, yog cov uas hluas nkauj los yog poj niam, hais txog cov uas plaub tsib tus pog dag noj dag haus no no. Lawv qhia qhov tseeb rau kuv no. Cov hluas nkauj los yog cov poj niam hu tuaj nrog kuv tham no lawv hais rau kuv hais tias lawv tau ua tua them los ntawm cov uas poj niam dag noj dag haus no, los yog tua them ces txhais tau lus Hmoob ces muab hais tias los yog ib tug mus txais cov khoom, mus txais cov khoom tej khoom es lawv muag dag no na, ntawm cov uas pog dag noj dag haus no coj los muag tau no. Lawv mus txais los lawv mus yuav coj los muag tau no, lawv tua them. Ces lawv raug dag, lawv poob nyiaj txog phav phav dollar, lawv tsis tau lawv cov nyiaj li, lawv poob nyiaj tag, lawv poob nyiaj tag ntau heev, lawv tsis tau lawv cov nyiaj no. Thiab tsis tag li ntawd, cov pog uas dag noj dag haus no tseem dag rau lawv tias lawv ua lag luam mas lawv yuav tsum dag xwb thiaj li tau nyiaj. Kom lawv dag li no no, lawv qhia rau kuv no, kuv hnub no kuv qhia qhov tseeb rau nej, kuv nthuav qhov tseeb rau nej, kuv tseem paub ntau tshaj qhov no tab sis kuv tsis hais nyob rau hauv no no, lwm zaus kuv mam hais no, qhov no kuv hais tsuag me me xwb. Cov uas pog dag noj dag haus no qhia rau, dag rau cov uas tuaj mus yuav khoom ntawm lawv mus muag ntxiv na, dag kom lawv coj mus muag ces lawv dag li no no no, kom lawv dag hais tias muag tau zoo heev li, tau nyiaj heev li, mas kom muab cov khoom no coj los rau tib neeg saib hauv live no tias hnub no yuav xa npaum li no, xa npaum no pob rau qhov ub qhov no, es muab ib co nyiaj kws yog yus cov kws twb tsis yog cov niag nyiaj uas muag tau cov khoom ntawd na yom, coj los nthuav coj los qhia tib neeg saib tias muag tau npaum no npaum no lawm, hnub no muag tau npaum no npaum no pua, npaum no pua, npaum no pua. Qhov no dag xwb, muag tsis tau no. Lawv poob nyiaj ntau heev muag tsis tau li, lawv dag, lawv muab lawv cov nyiaj coj los dag li no rau nej saib kom nej ntseeg thiab nej mob siab, kom nej ntshaw ces nej mus yuav ntawm lawv coj los muag ntxiv no xwb no. Tsis tau no, hnub no kuv paub qhov tseeb kiag os. Kuv paub qhov tseeb kiag no. Tam sim no kuv paub qhov tseeb kiag tias lawv txoj lag luam no kuv yeej hais rau nej tias yog lag luam dag noj dag haus. Hnub no muaj coob heev hu tuaj nrog kuv tham no txog cov pog dag noj dag haus lub tswv yim lim hiam no no, ok. Es kom nej khaws kuv cov lus no no, kuv no kuv tsis dag nej li, saum muaj ntuj hauv muaj av lawv yeej hu tuaj qhia kuv qhov tseeb li no tam sim no no. Kuv twb yeej hais rau nej tias cov lus no, cov niag pog uas dag noj dag haus tuaj qw qw hauv no na, dag xwb. Ib qho tseem ceeb tshaj nej mloog no, cov nyiaj lawv coj tuaj rau nej pom no ntau li ub li no, coj tuaj khav hauv uas lawv li Facebook tias nws muag tshuaj mas nws tau li no nplua nuj li no. Cov nyiaj ntawd tsis yog cov nyiaj muag tshuaj no. Cov nyiaj ntawd kuv paub qhov tseeb thiab no, xwb kuv tsis tau hais nyob rau qhov no vim tias kuv hais ces nws tsis zoo mloog na. Cov nyiaj ntawd kuv hais rau nej tias yog nyiaj qab rooj tau los hauv qab rooj xwb no, tsis yog nyiaj muag lawv tej uas tshuaj kab paus saw muaj nyiaj, tshuaj ub tshuaj no, tshuaj pleev ub pleev no, tshuaj muaj moo, tsis yog lawv muag cov no tau no. Lawv ua hauv qab rooj tau xwb no, tab sis lawv coj cov ntawd coj los dag rau nej xwb no. Qhov no kuv paub qhov tseeb, kuv tsis tau hais lub ntsiab lus rau nej xwb os. Thaum twg yog cov tib neeg no tawm tuaj mus nrog kuv hais na, kuv mam hais kiag lub ntsiab lus rau nej no, tab sis mas xyov puas muaj hnub lawv tawm tuaj mus teb kuv li no, vim tias lawv tawm tuaj mus teb kuv ces kuv yuav hais txhua yam tseeb tag nrho thiab kuv yuav kuam lawv lub npe kiag os. Tab sis nej paub tias kuv hais cov no leej twg mas, tsis muaj pes tsawg leej no, plaub tsib tug tuaj qw qw heev xwb mas. Cov uas nej coob coob leej tsis nyiam, nej tuaj hais txog kuv tias puas yog tus no, puas yog tus no, puas yog tus no, nej hais rau kuv nej tuav tib lub npe xwb no. Nej tuav tib lub npe xwb no. Ok, ces yeej yog tus nej xav ntawd li mas, kuv tsuas hais tau tias yog tus nej xav ntawd no xwb mas. Ok, tab sis mas kuv tsis tau hais txhua yam nyob rau qhov no vim tias nws los yog cov no tsis tau tawm tuaj mus teb kuv li na, ces kuv tsis zoo hais lawv lub npe xwb no. Kuv tos kom lawv tuaj mus teb kuv tso. Ok, kuv mam li hais lawv lub npe nyob hauv no thiab kuv mam nthuav ib puas tsav yam uas tib neeg qhia txog cov pog no lub tswv yim lim hiam, dag noj dag haus li cas, kuv mam nthuav tag nrho rau nej no. Tam sim no lawv tsis tau tawm tuaj mus teb kuv, ces kuv tsis zoo nthuav no. Cov nyiaj lawv coj tuaj mus khav rau nej ntawd no, yog nyiaj tau los hauv qab rooj xwb no, tsis yog cov nyiaj uas lawv muag lawv cov khoom lawv tau no, lawv cov khoom dag khoom cuav khoom quav dev na, tsis yog li no. Tsis yog no, qhov ntawd lawv lam dag kom nej xav tau nyiaj nej txais lawv cov khoom yuav coj mus muag ntxiv xwb os, tsis yog no, qhov no yog qhov cuav tsis tseeb no. Ok, ho qhov kev lag luam ces li kuv hais nej no, lawv dag tias nws muag tau npaum ub npaum no, muag tsis tau no, muag tau me me xwb no. Tab sis lawv muab qhov nyiaj hauv qab rooj coj los nej saib tias yog cov nyiaj no yog cov kuv muag tau kuv cov khoom muaj moo, qhaub peeb ub no, tej niag peeb dag pleev mas niam dawb niam hluas, tej tshuaj noj mas niam hluas, tej tshuaj, txhua yam dag nej pom kuv piav piav tag los xwb mas. Nej kab paus muaj moo, saw muaj moo, nplhaib muaj moo, tshuaj pleev tawv ncauj muaj moo, tshuaj noj kom loj, tshuaj noj ub noj no, tej niag dag no na, tej yam khoom dag li no kuv hais no. Lawv muag tsis tau no, lawv dag xwb, lawv muag tau me me no, lawv muab lawv cov nyiaj qab rooj coj los rau nej saib xwb no. Nej tsis txhob mus yuav, nej ntseeg kuv cov lus no, nej tsis ntseeg lub nej khuv xim no los? Nej tos ib hnub yog tias lawv tawm tuaj mus teb kuv no, kuv mam hais qhov tseeb rau nej os, kuv yeej tau qhov tseeb tag nrho txhua yam. Lawv cov tuas them yeej hu tuaj nrog kuv tham tag li no, coob coob tus no. Cov uas mus yuav khoom ntawm lawv coj los muag, cov tib neeg uas mus yuav khoom ntawm cov pog dag no coj los muag na, lawv twb hu tuaj qhia kuv tag li no. Lawv poob nyiaj ntau li ntau, lawv muag tsis tau dab tsi li no. Hnub no lawv hu tuaj qhia kuv qhov tseeb tag nrho tias cov no kom dag li dag, cov pog no na kom dag nkaus xwb no no. Txhua yam kom dag xwb thiaj tau muag no no. Nej muab qhov video no share no, share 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 mus no, share mus kom txog cov pog dag no thiab share mus kom thoob Hmoob qab ntuj no. Qhov tseem ceeb tshaj plaws, nej tsis txhob yuav ib zaug ntxiv li lawm no ntawm cov khoom no kuv hais, cov khoom dag no na. Ok, xws li cov khoom pleev kom koj lub ntsej muag mas niam dawb kom mos nyoos tuaj, dag. Khoom noj kom loj kom siab, dag. Khoom pleev txiv neej li khoom kom loj kom ntev kom tawv, dag. Khoom pleev poj niam li khoom kom poj niam lub qhov nqawm tuaj khoom me tuaj, dag. Khoom pleev kom poj niam lub mis loj, dag. Khoom noj kom yuag, tshuaj noj kom yuag, tshuaj noj kom dawb, dag. Nab kab paus pov haum, dag. Saw pov haum, dag. Tshuaj ntxhw, dag. Mlom tooj muaj moo, dag. Tshuaj pleev nti ncauj es kom muaj moo txawj hais lus rau tus nyiam koj tej lag luam, dag. Dag tag nrho. Ok, tshuaj noj kom txawj ntse, dag. Tshuaj noj kom loj kom siab, dag. Dag tag nrho no, cov kuv hais no no, cov no kuv hais no ces dag tag nrho li no. Ok, lawv tsis muaj ib lub npaum li xam, lawv tsis tau kawm tawm qhov twg los li no. Tus Meskas tus Fab Kis ntse tshaj twb tsis paub txog tej yam khoom li no no, lawv tias tej khoom no tsis muaj tseeb. Es nej xav tias tus poj niam Hmoob twg na, nws kawm txog qhov ntse tshaj tus Meskas thiab tus Fab Kis yuav tuaj mus ua tau tej no na? Dag. Khaws kuv cov lus coj mus xav no. Nej thiaj tsis yuam kev, nej thiaj tsis poob nyiaj ntxiv no. Muab qhov video share mus, hnub no kuv tsuas hais npaum li no xwb no. Lawv txoj kev lag luam ces dag li puas tas kuv piav tej no na. Nej tsis to taub nej noog ib zaug ntxiv na. Ok, tos kuv tsis zoo hais tob tshaj qhov no vim tias cov tib neeg lawv tsis tawm tuaj mus teb kuv li na. Hnub twg lawv tuaj mus tuav kuv lub npe teb kiag kuv ces hnub ntawd kuv mam qhia kiag lawv lub qe lim hiam rau nej na. Tab sis kuv tseem tos lawv tuaj mus teb kuv. Nej nco ntsoov qhov lawv tsis tawm tuaj mus teb kuv vim tias lawv paub tias lawv teb kuv puas yog, ces lawv cov lag luam no, txoj kev dag no yuav poob rau tom thoob khib nyiab, tom qhas yas na, thiab lawv txoj kev dag lim hiam no na. Ok, yuav mag kuv muab rhuav tawm tob tshaj qhov no, ces lawv tsis kam tuaj mus teb kuv. Nej ntsia tsis muaj tsis kam tuaj mus teb kuv li no, tab sis kuv tseem tos saib leej twg tuaj mus teb kuv. Ok, share mus no, kuv qhov video no rho coj mus siv tau no. Kuv tsis xav kom nej raug cov pog no dag ntxiv lawm, kuv tsis xav kom nej poob nyiaj ntxiv rau cov pog dag no lawm. Nej puas paub tias nej txom nyem na? Lawv dag nej li nyiaj, lawv tau nej li nyiaj, tab sis mas nej txom nyem, nej coj mus muag tsis tau nej cov nyiaj, tsis tau nej cov peev rov qab. Cov no lawv cov tua them hu tuaj qhia kuv no, nrog kuv tham. Lawv cov tua them ces txhais tau hais tias yog cov tib neeg mus yuav khoom ntawm lawv coj los muag ntxiv no no, muag mus tom ntej ntxiv na, cov ntawd tsis tau nyiaj thiab. Lawv hais tias cov pog ua no na, yeej kom dag li dag xwb thiaj li tau muag khoom no no, kom dag li dag xwb no no. No lawv hais kiag rau kuv, lawv hu tuaj rau kuv no. Nej tsum, nej tsis txhob yuav ntxiv lawm. Share mus, rho cov video no coj mus siv, koj xav muab qhov video no rho coj mus siv rau koj tus YouTube, koj tus Facebook, rho coj mus siv no. Tsam ib hnub kuv muab rho ces koj tsis laib no, ok. Li ntawd xwb no kom nej ceev faj. Leej twg paub ntau tshaj qhov no, paub txog cov pog dag tswv yim lub no, nej cov tua them nej tsis tau tawm tuaj mus qhia rau kuv na, nej hu tuaj mus nrog kuv tham no. Kuv yeej tsis qhia nej lub npe, nej yog leej twg, kuv yeej tsis qhia nej nyob qhov twg li. Kuv xav tau qhauj npun, kuv xav tau information los ntawm nej ntxiv xwb, ib hnub kuv yuav muab coj los nthuav tawm kom nej peb cov Hmoob tsis txhob raug cov pog no dag ntxiv lawm, ok. Ua tsaug ntau no.